Croeso nôl i benod 5 o bodlediad bod yn fos arna ti dy hun, sy'n canolbwyntio ar greu brand. P'un ai dy fod i'n meddwl am gychwyn busnes am y tro cynta, neu fod gen ti syniad ti eisiau ddatblygu, mae'r podlediad yma i chdi. Mari dwi a fyddai'n dy arwain di drwy'r gyfres 15 rhan yma, fydd yn dy gadw di ar y trywydd iawn ac yn dy helpu di i ddeall a meddwl am yr heriau sy'n codi wrth gychwyn busnes. Rhan o wasanaeth Busnes Cymru y Llywodraeth ydy syniadau mawr Cymru, a'i nod ydy codi dyhead a chefnogi entrepreneuriaid ifanc i gyrraedd i uchelgais mewn busnes. Mae Busnes Cymru, sy'n cael ei ariannu'n rhannol gan gronfa datblygu rhanbarthol Ewrop, yn cefnogi pobl ifanc drwy ddarparu adnoddau ar-lein, gweithdai sgiliau busnes a sesiynau 1-i-1 efo cynghorydd mwyn troi syniadau'n reality. I gysylltu efo ni, hoffa a dilynna ni ar Facebook, Twitter ac Instagram. Anfona neges ato ni a fydd un o'r tîm yn cysylltu nôl efo chdi. Ffonia'r linell gymorth ar dim 3000 60 3000. Defnyddia sgwrsio byw neu live chat ar wefan Busnes Cymru, neu e-bostia ni ar bigideas@gov.wales. Cyn i ni gychwyn, gad i fi dy atgoffa di o be gafodd ei drafod ym mhennod 4. Wnaethon ni drafod pa mor bwysig di gwneud gwaith ymchwil mewn i dy farchnad. Mae'n bwysig adnabod pwy di dy gwsmeriau di, gwrando arnyn nhw a chwrdd â'i anghenion nhw drwy'r amser, dim jyst pam ti'n cychwyn dy fusnes. Da ni gyd yn gwybod pa mor bwysig di creu argraff gynta dda, a di hyn ddim gwahanol ym myd busnes. Mae angen hunaniaeth brand ar bob busnes, dim ots pa mor fach di o. Mae angen i chi sefyll allan. Ella nad wyt ti'n hollol siŵr be'n union ydy brand. Wel, mae'n fwy na jyst enw a logo. Dy frand di fydd personoliaeth a chymeriad dy fusnes di, a dyma fydd pobl yn sbio arno fo cyn penderfynu sut gwmni wyt ti. Os na ni di weithio ar dy frand, dim chdi fydd wrth y lliw o ran creu delwedd ac enw dair busnes. Mi fedrith brandio effeithiol dy helpu di i godi ymwybyddiaeth, denu cwsmeriaid, cadw pobl yn driw i dy fusnes di ac annog pobl i argymell dy fusnes di i bobl eraill. Mae'n rhaid i dy frandi apelio at y gynulleidfa ti'n trio i thargedu, ac mae'n rhaid iddo fo gyfleu'n glir be di dy rinweddau gwerthu unigol di, dy USP di. Mae brand yn dy helpu di i sefyll allan, ac yn dy helpu di i ddod yn enw adnabyddus o fewn dy ardal leol, ac o fewn y sector ti'n gweithio yno fo. Trwy dy frandi, fydd pobl yn dy adnabod di. Unwaith fyddi di creu hunaniaeth brand, gen ti fydd y cyfrifoldeb o wneud yn siŵr bod y busnes yn aros yn driw i'r addewid sy'n cael ei wneud yn y brand. O ran dewis enw ar gyfer dy busnes di, wyt ti di meddwl am pa mor bwysig di hyn? Yn aml mae dewis enw'n hwyl, ond mae yna rai pethau ti wir angen i hystyried pan ti'n gwneud hyn. Mae angen iddo fo fod yn hawdd i'w ynganu, yn hawdd i'w sillafu ac yn hawdd i'w gofio. Ond paid â bod ofn mynd nôl at dy wreiddiau chwaith. Mae'n rhaid iddo fo fod yn unigryw. Checia'r National Business Register i weld os di hwn yn enw ar unrhyw fusnes arall. Mi alla hyn effeithio ar dy enw parth di, sef dy domain name di. A'r e-byst fyddi di'n ei cael hefyd. Ydy'r enw'n dy alluogi di i gael enw parth addas, ac ydy'n bosib i chdi ddefnyddio ar y cyfryngau cymdeithasol? Wyt ti wedi meddwl am y manteision o ddefnyddio'r iaith Gymraeg? Mae'n bosib bod angen i'r enw weithio mewn gwlad dramor hefyd, felly ellai bod hi'n syniad i chdi gyfieithu enw ar Google gynta. Plis cofia paid rhoi cyf na PLC wrth dy enw os ti'n unig fasnachwr. Mae yna lot o fusnesau'n dewis enw sy'n disgrifio'r busnes. Maen nhw'n gwneud hyn mwyn i wneud hi'n glir be mae'r busnes yn ei gynnig, ac hefyd i'w gwneud hi'n hawdd i bobl ddod o hyd iddyn nhw ar-lein. Pa bynnag frand neu enw ti'n ddewis, cofia ofyn barn dy gwsmeriaid posib, a paid ag anghofio'r cwestiynau ymchwil na y siaradon ni amdanyn nhw ym mhennod 4. Cyn cloi, dwi'n mynd i sôn am system 4 cam fydd yn dy helpu di efo datblygu dy frand. Cam 1. Gna restr o nodweddion ti eisiau cynnwys yn dy frand. Cam 2. Meddylia lle fydd dy frand di'n ymddangos. Mwy na thebyg fydd o'i weld ar gardiau busnes, ar bamffledi, ar y wefan, ar y cyfryngau cymdeithasol, yn dy swyddfa, siop neu o lle bynnag ti'n rhedeg dy fusnes, ar ochr dy fan neu hyd yn oed ar wisg staff.
Mae brandio effeithiol yn creu cysondeb ac yn cysylltu pob dim nôl i'r busnes. Po fwy o bobl sy'n gweld y brand, gorau oll i dy fusnes di. Cam 3. Gofynna wrth y lunydd llawrydd dy helpu di i greu logo a hunaniaeth brand. Neu gnafod y hun hyd yn oed. Cam 4. Gna'n siŵr fod gan dy fusnes di y llais a'r neges gywir sy'n seiliedig ar nodweddion dy frand di a profil dy gysmeriaid di. Fydd hyn yn sicrhau cysondeb a fydd o help wrth sgwennu negeseuon marchnata effeithiol. Fydd y llais yma'n cael ei gario drwy'r wefan a'r cyfryngau cymdeithasol. Cofia, mae bob dim yn cysylltu nôl efo'i gilydd. Ges i gyfle i ista lawr efo Sioned Owens o Tanya Whitebits Limited i drafod ei hunaniaeth brand hi. Hai Sioned. Helo. Ti'n iawn? Dwi'n iawn, diolch sydd y ti. Dwi'n dda iawn, diolch. Wan, i ddechrau, dyda chydig am dy hun ac am dy fusnes. So Sioned ydw i. Dwi'n byw jyst tu allan i Pwllheli. Dwi'n rioed di gadael y filltir sgwar a deud y gwir. Fanna mae'n ngwaith i di bod yn heulu fi, fanna mae'n nghalo ni. A dwi di datblygu y ffec tan cynta, y cwmni ffec tan cynta Cymraeg. O'r enw? Tanya Whitebits. Caru yr enw. Ond os ni'n ôl i'r dechrau, sut gychwynodd y busnes a'r o le ddath y syniad? So ni'n gweithio llawn amser ar y pryd a ges i wybod bod y pres yn cael ei ariannu gen y cynulliad yn y swydd a swydd yn datblygu chwaraeon oedd o. A dim mae datblygu chwaraeon iechyd a ffitrwydd ac edrych ar ôl dy hun ac edrych yn dda yn dod law yn llaw, dwi'n meddwl. So gynna fi ddiddordeb erioed yn y maes, yn y beauty industry. Ond o'n i'n di meddwl amdano fo fel gyrfa. A wedyn ges i wybod bod yr contract o genna fi efo'r swydd llawn amser ddim yn barhaol. Ac o'n i'n meddwl, am bod fi'n byw yn lleoni a bod na'm llawer o gyfleoedd o ran gweithio yn llefydd o gynnau ddim cymhwyster dysgu. Felly, o bod yna athrawes allan ohoni, o gynnau ddim gradd. O gynnau chdi llefydd fatha asta lleol neu busnesau bach i weithio ddyn nhw. Ond o'n i'n teimlo bod fi reit limited yn be o'n i'n mynd i wneud ran os oedd y swydd yn dod i ben. Felly nes i feddwl am cael bath i ddisgyn yn ôl arno fo tasa'r swydd yn dod i ben. A nes i adnabod yn dyna neb yn yr ardal yn cynnig spray tan symudol. A do'n i'n mynd i meddwl amdano fo fel busnes mawr, o'n i jyst i'n meddwl o geitha fod yn rhywbeth i fi ddisgyn yn ôl os di swydd presennol fi'n dod i ben. A wedyn sa hwnna'n dod â wbath i fewn ran incwm. Ac oedd o'n bres ychwanegol yfyd. A wedyn o'n i'n meddwl ella swn i jyst yn chwilio am swydd newydd yn y cyfamser. A sut nath o dyfu wedyn? Felly, gyntaf gwasanaeth oedd o, dim cynnyrch. So do genna fi'm syniad mawr o'r cychwyn bod fi'n mynd i ddod â brand yn hun allan. Felly nes i wneud cwrs spray tan yn Lerpwl. Cwrs diwrnod oedd o. A nes i nôl adra a cychwyn advertisio'r busnes yn lleol. Ac o'n isio enw catchy i'r busnes a jyst isio enw reit, wbeth sa rhywun yn gofio. Enw fi fy hun reit boring. O'n i'n meddwl, swn i'n galw fo'n gwasanaeth spray tan symudol Sioned. Oedd o jyst rhy, sa'n neb yn cofio hynna. Ac oedd Tanya Whitebits yn arfer bod yn catchphrase personol o'n i ddeud anyway, cos o'n i wrth y modd yn ffec tanio yn y gorffennol efo'n chwaer ac efo'n ffrindiau falle. Ac oedd o jyst yn rhywbeth oedd o'n i ddeud fel catchphrase, really. A wedyn dyna lle nath hwnnw ddod, ac enw'r gwasanaeth oedd o'n dechrau, felly gwasanaeth spray tan symudol Tanya Whitebits oedd o. A do na ddim cynnyrch yn y cychwyn un. A ar ôl defnyddio cynnyrch gwahanol a teimlo bod fi i'm yn licio, oedd rhain yn nhw'n sticky, rhain yn nhw'n oren, rhain yn nhw'n ddrewllyd. O'n i'm yn licio'r colour guide. Ond a lot o bethau ni feddwl, os swn i'n dod â cynnyrch yn hyn allan, swn i'n gwneud hyn, neu swn i'n newid o, neu swn i eisiau hyn a llall. Felly dyna lle ddoth o, fatha nath y syniad efolfio o y gwasanaeth i ddechrau meddwl am datblygu cynnyrch yn hyn. Ac wrth gwrs oedd yr enw gyda fi'n barod. Felly nes i trademarkio'r enw Tanya Whitebits a wedyn edrych i fewn i ffindio rhywun i wneud fformula arbennig i fi ac i'r busnes i'r werthu ymlaen. Felly oeddech chdi'n rhan mawr yn y broses yna, bod chdi'n gwybod yn union be oeddech chdi'n chwilio amdano fo? O'n i'n gwybod ar rhan y cynhwysion o'n i eisiau fod yn cruelty free, vegan friendly, o'n i'n eisiau paraben fod yna fo, o'n i'n eisiau alcohol, mae alcohol yn sychu'r croen. O'n i'n gwybod o ran y colour guide bod fi eisiau fod fwy golden a dim oren, achos y rein yn nhw, pan o'ch chdi'n sbreio nhw'n yn y cychwyn, yn reit oren, neu reit goch hefyd.
O'n i'n eisiau fod rhy dew chwaith ac o'n eisiau fod yn water-based a dim oil-based. So o'n i'n gwybod o ran be o'n eisiau roed yno fo, ond jyst dim syniad sydd oedd cynhyrchu rhywbeth yn hyn. A sut deimlad ydy bod gweld y brand ma yn tyfu a tyfu a tyfu? Dwi'n gwybod, dwi'n pinsio'n hyn go iawn, bod fi wedi dod mor bell, achos dwi'n meddwl nes i adael ysgol yn teimlo chydig bach fatha bod fi wedi methu. O'n i ddim yn dop y dosbarth yr ysgol, a do'n i ddim yn gweithio chwaith, o'n i jyst yn canol, a pan ti'n canol, ti'n dim byd rwsyd. Wedyn nes i adael yr ysgol jyst yn meddwl, bod fi heb lwyddo yn academaidd, tan o'n i'n y byd gwaith, ac o'n i'n mwynhau byd gwaith, ac o'n i'n llwyddo mewn pethau mwy practical, dwi'n meddwl. Felly, mae'n meddwl bod fi wedi datblygu brand a mae pobl yn brynu fo ac yn ddefnyddio fo. Dwi'n dal yn pinsio'n hyn, dwi jyst yn methu coelio'r peth. Pa gyngor sa'ch chi'n rhoi ta i rywun sy'n meddwl dechrau busnes i hun? Os wyt ti'n caru wbath a caru beth ti'n neud ac yn passionate amdano fo, a mi o'n i jyst yn teimlo bod fi'n, dwi'n gwybod o'n i'n anadlu'r busnes rwsyd, oedd o jyst yn wbath dyddiol o'n i'n neud, ac o'n i'n credu'n efo o'r dechrau fel oedd y syniad yn rowlio allan. Ac oedd yng ngŵr i'n deitha fe, ti'n gwario lot o bres y fan hyn, ac oedd o'n poeni am yr ochr ariannol, ond o'n i'n gwybod bod y fformula'n un da, o'n i'n defnyddio fo'r clientiad o gennau'n barod. Ac os ti'n credu yno fo a ti'n passionate amdano fo, dwi'n meddwl ni di just dal ati, so bod chdi'n ffendio beth wyt ti'n rili caru gwneud sydd yn bwysig. Be sa'ch chi'n deud i'r peth anodda di bod? Anodda i fi o ran ochr fi o'r busnes oedd unwaith o'n i wedi cynhyrchu yr brand newydd ma a trio gwerthu fo, achos o'na neb wedi clywed amdano fo. A mae gennych chdi elfen o dryst efo, yn enwedig efo tanio. Dwi'n meddwl bod chdi'n mynd i brynu handbag lle ti'n gallu gweld bod y handbag yn un coch a bod yna strap hir yna fo. Mae tanio yn wbath sy'n datblygu dros chydig o oriau. A wedyn o'na elfen o dryst yn gorau bod gen y cwsmar. A dyn o gwerthu rhywbeth o'na neb wedi clywed amdano fo. Enw oedd na neb wedi clywed amdano chwaith. A bod chdi'n gorau gwytsiad yr oriau iddo fo ddatblygu yn hynod o anodd yn dechrau. A nath o gymryd amser hir i adeiladu ac i ddal ati a jyst peidio gwllwn a dweud y gwir. Mae yna adegau lle swn i wedi gallu llechio'r tywel i fewn yn y gorffennol, ond dwi wedi dal i fynd efo fo a dwi'n falch bod fi wedi dal ati. Felly credu yn y syniad a peidio rhoi fyny, rhoi amser iddo fo bod eisiau amynedd. Ia. O'n i'n gwybod, o'n i'n credu yn efo pryn bynnag, o'n i jyst angen pobl i drio fo. Ac unwaith oedden nhw'n trio fo, oedden nhw'n licio fo. Ond cael rhywun i drio, ac enwedig cael rhywun i drio brand gwahanol i be maen nhw ddefnyddio'n barod, mae hynna'n ofnadwy anodd. A dyddiau yma, oeddech chi'n deud, mae pethau fel Instagram ac ati'n helpu wedyn i'r gair fynd o gwmpas, dydy? Yndi'n bendant. Yn dechrau, o'n i mond ar Facebook ac o hwnnw fwy ar lefel lleol. Ond ers mynd ar Instagram, dwi'n teimlo bod wedi traws newid y busnes. Dwi wedi cyrraedd pobl swn i byth di siarad efo nhw o blaen. A mae o jyst i helpu'r busnes yn ofnadwy, ynddi. Ydy o'n anodd tynnu'r llinell pan ti'n rhedeg busnes dy hun i gael yr balans na rhwng gwaith a bywyd? Neu ti'n meddwl bod o'n help bod chdi'n gallu dewis dy oriau ac yn y blaen? Sa'ch ti'n well chdi ofyn y cwestiwn yna i gŵr. Dwi'n teimlo fatha mae yna third wheel yn y brodas pan mae gen ti fusnes dy hun a dyna dwi jyst yn teimlo am na fi di'r driving force yn ôl iddo fo. Fedrai'm gwllwn, fedrai'm cael day off, mae bob diwrnod, mae yna wbath i wneud efo'r busnes a bellach mae'r gŵr jyst i rhoi di fyny efo Tania a mae o'n siarad amdani fatha bod ti'n berson. Mae'n rhan o honna chdi, dydy? Yndi. Alter ego, illa. Wel, mae'n gwneud yn ffantastig a dwi'n siŵr bod chdi'n falch iawn o dy hun, mi ddylsach chdi fod. Diolch yn fawr. A diolch am rannu dy brofiadau. Croeso. Cofio wrando ar benod 6 pan fyddwn ni'n trafod mynd ar-lein ar budget ac yn sbio ar beth sy'n gael i dy helpu di, achos mae bob busnes angen bod ar-lein. I gysylltu fo ni, hoffa a dilynna ni ar Facebook, Twitter ac Instagram. Anfona neges ato ni a fydd un o'r tîm yn cysylltu nôl efo chdi. Ffonia'r linell gymorth ar dim 3000 60 3000. Defnyddia sgwrsio byw neu live chat ar wefan Busnes Cymru, neu e-bostio ni ar bigideas@gov.wales.